Yo maté a mi padre con una sola palabra, maricón. La pronuncié en el velatorio, delante de toda la familia reunida en la vieja iglesia de Pontevedra, mientras el ataúd de madera barata aún olía a pino fresco. No fue un asesinato físico, pero en ese instante, el hombre que yacía allí, mi padre, el patriarca inquebrantable de los López, se convirtió en un cadáver doble, uno de carne y hueso, y otro de la fachada que había construido toda su vida para ocultar su propia vergüenza. El eco de esa palabra rebotó contra las paredes de piedra fría, como un disparo en la niebla gallega que envuelve la ría de Pontevedra en invierno. Mi madre, con el velo negro pegado a la cara por las lágrimas, se giró hacia mí con ojos que no eran de duelo, sino de traición. «¡Fuera! Los dos, fuera de aquí», gritó, señalándome a mí y a mi hermano pequeño, Javier, que se había quedado paralizado a mi lado, aferrando mi mano como si yo fuera su salvavidas en un mar de hipocresía. Éramos los hermanos López, los hijos del difunto pescador que había regentado un taller de reparaciones en el puerto durante 40 años, y en ese momento, nos convirtieron en parias. Nos echaron del funeral como a perros callejeros, bajo la lluvia que azotaba las lápidas del cementerio de San Salvador. Años después, cuando el cáncer se llevó a mi madre y dejó a Javier al borde de la ruina en esa misma Pontevedra que nos había escupido, fui yo, el maricón de la familia, quien los sostuvo. Pero esa es la parte que viene después. Primero, hay que entender el veneno que corría por nuestras venas, el que mi padre había inyectado gota a gota desde que éramos niños. Me llamo Eduardo López, y en aquel entonces tenía 28 años, flaco como un mástil de barco viejo, con el pelo negro revuelto por el viento atlántico que siempre parece susurrar secretos en las calles empedradas de la ciudad vieja. Pontevedra no es Barcelona ni Madrid, es un rincón de Galicia donde el mar huele a sal y a promesas rotas, donde las familias como la nuestra viven apiñadas en casas de granito que crujen bajo el peso de las generaciones. Mi padre, Manuel, era el típico gallego duro, manos callosas de tanto remendar redes y motores, voz ronca de tanto gritar órdenes en el astillero. Nos crió a Javier y a mí con la regla de hierro: hombres de verdad no lloran, no dudan, no aman a quien no deben. Él lo repetía mientras afilaba su navaja en la cocina, con los ojos fijos en la tele que escupía noticias de corrupción en Santiago de Compostela. Javier era el pequeño, 18 años entonces, con esa inocencia que aún no ha sido pisoteada por la realidad. Alto, torpe, con pecas en la nariz que lo hacían parecer un niño eterno. Él era el que se suponía que heredaría el taller, el que mantendría el apellido limpio. Yo era el mayor, el que se había marchado a Vigo para estudiar ingeniería naval, pero que regresaba cada verano con un secreto que ardía en el pecho como el ron en las fiestas del puerto. Mi secreto, Óscar. Óscar era mi primer amor, mi único amor verdadero hasta la fecha. Lo conocí en la universidad, en una cafetería cutre cerca del puerto de Vigo, donde el humo de los cigarrillos se mezclaba con el olor a café quemado. Él era de Ourense, con ojos verdes como el musgo en las piedras de la ría, y una risa que cortaba el viento como un velero en plena mar. Trabajaba de camarero para pagarse la carrera de literatura, y yo, con mi beca raquítica, me sentaba allí horas enteras solo para verlo moverse entre las mesas, con esa gracia felina que me hacía olvidar el frío que calaba los huesos en invierno. «Eres como un faro en esta niebla», me dijo una noche, cuando cerramos y nos quedamos solos, limpiando las tazas bajo la luz amarillenta de una bombilla colgante. Nuestra historia no fue de rosas, fue de espinas ocultas. Nos besábamos en los callejones detrás del mercado de Apedra, donde el olor a pescado fresco tapaba cualquier jadeo. Nos amábamos en mi piso compartido, con las persianas bajadas para que los vecinos no oyeran los gemidos que escapaban como olas rompiendo contra los muelles. Pero siempre con miedo. Miedo a que mi padre lo supiera, miedo a que Pontevedra, con su moral católica y sus chismes que viajan más rápido que el viento sur, nos devorara vivos. «No le digas nada a casa», le suplicaba yo cada vez que volvía a Pontevedra en el bus destartalado de Monbús. Y él asentía, con esa sonrisa triste que era su armadura: «Somos fantasmas, Edu. Pero fantasmas felices». El funeral de mi padre fue el detonante. Manuel había muerto de un infarto mientras cargaba un motor en el taller, a los 55 años, dejando deudas y un legado de silencio. Mi madre, Rosa, lo organizó todo con la precisión de una viuda gallega: misa en la catedral, entierro en el panteón familiar, y un banquete posterior en la casa de la calle Real, donde las vecinas horneaban empanadas de atún para ahogar el dolor en grasa y vino albariño. Yo llegué de Vigo esa mañana, con Óscar despidiéndome en la estación con un beso robado que aún quemaba en mis labios.
Javier me recogió en su viejo Seat Ibiza, con los ojos rojos de no haber dormido, murmurando: «Papá se ha ido sin decir adiós, Edu». Sin decir nada. En la iglesia, el aire estaba cargado de incienso y murmullos. Tíos, primos, pescadores del puerto con sus gorras caladas. Mi madre, vestida de negro como una sombra, me abrazó con rigidez: «Sé fuerte, hijo. Por tu padre». Pero cuando el sacerdote terminó el responso y la familia se acercó al ataúd para el último adiós, algo se rompió en mí. Vi la foto de mi padre sobre el féretro, sonriente, con el brazo alrededor de Javier y yo de niños, en la playa de Silgar. Esa foto mentía. Ocultaba las noches en que Manuel me había pillado mirando a los chicos en el carnaval de Sinzo de Limia, y en lugar de hablar, me había atizado con el cinturón hasta dejarme marcas que Óscar después besaba en silencio. «Adiós, papá», susurré, pero las palabras se torcieron en mi garganta. Adiós al hombre que me obligó a odiarme. Y entonces, en voz alta, lo solté: «Maricón». No era para él, era para todos. Para el sacerdote que predicaba contra el pecado de Sodoma, para los tíos que bromeaban sobre esos maricones de Madrid, para mi madre que había cerrado los ojos ante mis ausencias. El silencio cayó como una red sobre el barco. Javier me miró horrorizado, pero no me soltó la mano. Mi primo Raúl, el bebedor del clan, fue el primero en reaccionar: «Hijo de puta. En el funeral de tu padre». Mi madre se abalanzó, arañándome la cara con uñas pintadas de negro. «Fuera. Los dos sois una vergüenza. Echaron a los hermanos, como a tu abuelo en la posguerra». Nos arrastraron al exterior, bajo la lluvia que convertía el empedrado en un río de barro. Javier lloraba, yo temblaba, y Pontevedra nos escupió como a un hueso de aceituna. Esa noche, dormimos en un hostal cutre cerca de la estación, con el eco de esa palabra rebotando en mi cabeza. Maté a mi padre 2 veces, y maté a mi familia 1. Los días siguientes fueron un borrón de llamadas ignoradas y puertas cerradas. Mi madre cambió las cerraduras de la casa familiar. Los tíos nos tacharon de la herencia, alegando conducta inmoral. Javier, el inocente, pagó el precio más alto, suspendió los exámenes finales por no concentrarse, y el taller se lo quedó un primo lejano que olía a oportunismo. Yo volví a Vigo, a los brazos de Óscar, pero el abrazo ya no era suficiente. «Me han echado, Óscar. Soy un apestado». Él me acunó esa noche, en la cama que crujía bajo nuestro peso, susurrando: «Entonces seremos apestados juntos. Pero libres». Pero la libertad sabe a hiel en la boca cuando dejas atrás a tu sangre. Javier me llamaba a escondidas, desde cabinas públicas en el puerto, voz quebrada: «Mamá dice que eres el demonio, Edu. Pero yo te echo de menos». Yo le enviaba dinero de mis trabajos precarios en el astillero, pero el dinero no compra el calor de una casa gallega en invierno. Óscar intentaba llenar el vacío: caminatas por la ría de Vigo, cenas de pulpo a feira en tabernas escondidas, noches en que su cuerpo era mi refugio contra el frío que me calaba el alma. «Eres más que tu familia, Edu», me decía, trazando mapas invisibles en mi pecho con sus dedos. Pero yo sabía que mentía. O al menos, que la verdad era más gris que su verde ojos. Pontevedra no olvida. Cada vez que volvía, por obligación o por nostalgia, sentía las miradas, la tendera de la panadería que apartaba la vista, el pescadero que murmuraba «el maricón de los López» mientras fileteaba merluzas. Mi madre, endurecida por el duelo, se había convertido en una estatua de granito, asistía a misa diaria en la Peregrina, rezando por mi alma perdida, pero sin una palabra para su hijo mayor. Javier, atrapado en el medio, intentaba mediar: «Dale tiempo, Edu. Es el dolor». Pero el tiempo no cura las grietas en una familia como la nuestra, donde el amor se mide en silencios y el perdón en herencias. Años pasaron así, en un equilibrio precario. Yo ascendí en el astillero de Vigo, me compré un piso pequeño con vistas al mar, y Óscar y yo construimos una vida discreta: viajes a Portugal en verano, libros de poesía gallega leídos en voz alta, un gato callejero que adoptamos y llamamos Ría. Pero el fantasma de Pontevedra nos perseguía. Javier se casó joven, con una chica del pueblo llamada Marta, que olía a pan recién horneado y a sumisión. Tuvieron una hija, Lucía, y el taller prosperó bajo su gestión, pero en las cartas que me enviaba a escondidas, leía entre líneas el peso que llevaba: «Mamá pregunta por ti, pero no dice nada bueno. Ven pronto, hermano».
Yo no iba. El miedo me tenía atado, como una red rota en el fondo del mar. Hasta que el cáncer golpeó. Fue en el otoño de 2025, cuando las hojas de los castaños en la alameda caían como lágrimas rojas. Mi madre, Rosa, la indestructible, se derrumbó en la cocina mientras pelaba patatas para la cena familiar. El diagnóstico llegó como un vendaval, metástasis en los pulmones, 6 meses como mucho. Javier me llamó esa noche, voz ahogada en sollozos: Edu, viene por ella. Y por Lucía. No sé qué hacer. Hice la maleta esa misma hora, Óscar a mi lado, pálido pero firme: ve. Es tu sangre. El bus a Pontevedra tardó 3 horas eternas, 3 horas en las que reviví cada golpe, cada silencio, cada puerta cerrada. Cuando llegué a la casa de la calle Real, el olor a caldo gallego me golpeó como un puñetazo. Mi madre yacía en la cama del piso de arriba, flaca como un espectro, con la Virgen del Carmen en la mesita de noche. Javier estaba abajo, con Lucía en brazos, ojos hundidos. Ha preguntado por ti, murmuró. Dice que quiere verte antes de ir al Señor. Subí las escaleras crujientes, corazón latiendo como un tambor en la romería de la Virgen. Ella me miró, ojos nublados por el dolor y la morfina. Eduardo, susurró, voz como papel rasgado. He sido una mala madre. No respondí. Me senté a su lado, tomé su mano huesuda, y por primera vez en años, no sentí odio. Solo vacío. Lo siento, dijo ella, y las lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Por echarte. Por no verte. Tu padre. Él también lo ocultaba. Amó a un hombre una vez, en la mili. Pero el miedo nos comió. Era demasiado tarde para consuelos. El cáncer no perdona confesiones de última hora. Pero en esas semanas, mientras velaba su cama y cocinaba potajes para Javier y Lucía, algo se resquebrajó en mí. Óscar vino los fines de semana, discreto, trayendo libros y vino de Ribeiro. Mi madre lo miró la primera vez con recelo, pero luego, en un atardecer de lluvia fina, le tomó la mano: cuida de mi hijo, muchacho. Él es bueno. Cuando Rosa murió, en una mañana de diciembre donde la ría brillaba como plata, el funeral fue diferente. No hubo expulsiones. La familia, avergonzada por el tiempo perdido, nos rodeó. Y yo, el maricón expulsado, pronuncié el responso en la misma iglesia donde todo empezó. Mi madre nos enseñó que el amor no elige banderas, dije, voz firme. Javier, con Lucía al hombro, asintió, lágrimas en los ojos. Pero la verdadera historia no termina en funerales. Es en los días después, cuando el peso de los años cae sobre los hombros. Javier vendió el taller para pagar deudas médicas, y se mudó conmigo a Vigo, con Marta y Lucía. Nos sostuviste tú, Edu, me dijo una noche, brindando con Alvariño en mi balcón. Años después, como en esas novelas gallegas que tanto te gustan. Óscar sonrió, su mano en mi rodilla bajo la mesa. Somos familia ahora. La que elegimos. Y en Pontevedra, la ciudad de granito y mar, el viento sigue susurrando. Pero ya no secretos. Solo verdades tardías. La muerte de mi madre dejó un hueco que ni el tiempo ni el mar podían llenar. Javier y su familia se instalaron en el piso de Vigo provisionalmente, mientras buscaban algo propio en las afueras, cerca del puerto donde los barcos entraban y salían como recuerdos inevitables. Lucía, con sus 4 años y rizos rebeldes, correteaba por el salón, preguntando por la abuela del cielo con esa crudeza infantil que desarma a los adultos. Abuela está pescando estrellas, cariño, le decía yo, levantándola en brazos, y ella reía, ajena al drama que nos había unido de nuevo. Pero bajo la superficie, las grietas seguían allí. Javier bebía más de la cuenta los viernes, cuando el taller vacío le devolvía ecos de mi padre gritando órdenes. Era un cabrón, Edu, pero era nuestro cabrón, confesaba en voz baja, con una caña de Estrella Galicia en la mano, mirando la ría desde el balcón. Marta, práctica como una ama de casa gallega, asentía en silencio, pelando gambas para la cena, pero sus ojos decían lo que las palabras no: resentimiento por los años perdidos, por haber criado a Lucía en una casa donde mi nombre era tabú. Óscar era el pegamento. Cocina pulpo con cachelo como si hubiera nacido en A Coruña, cuenta cuentos de Rosalía de Castro a Lucía hasta que se duerme, y por las noches,
cuando todos roncan, me arrastra a la cama con esa urgencia que no ha perdido en 10 años. «Estás tenso, amor», murmura, sus labios en mi cuello, manos explorando como en los primeros días. Hacemos el amor con la ventana abierta, el sonido de las olas rompiendo contra los muelles ahogando nuestros gemidos. Es en esos momentos cuando me siento entero, no el hijo expulsado, no el hermano ausente, sino Eduardo, el hombre que ama sin pedir permiso. Sin embargo, la reconciliación no era un cuento de hadas. La familia extendida, esos tíos y primos que nos habían marginado, ahora fingían arrepentimiento. Llamadas esporádicas, invitaciones a comidas en la casa de la tía Carmen en Pollo, donde el pulpo se servía con disculpas envueltas en servilletas de papel. Éramos tontos, Edu. El duelo nos cegó, decía el primo Raúl, con la barriga hinchada por la sidra y los remordimientos. Yo sonreía, cortaba el pan con la navaja que había sido de mi padre, y respondía, el tiempo cura, primo. O al menos, lo finge. Pero el verdadero conflicto bullía en Javier. Una noche, después de una discusión con Marta sobre dinero, el cáncer había devorado los ahorros, me confesó lo que había callado durante años. Estábamos en la cocina, yo lavando platos, él fumando un ducados en la puerta trasera, el humo mezclándose con la niebla que subía del mar. Sabes, Edu, cuando te echaron del funeral, yo vi algo en ti que me asustó. No era solo rabia. Era libertad. Y yo. Yo la envidié. Me quedé quieto, el agua corriendo sobre mis manos. ¿Envidiarme? A mí, el paria. Él apagó el cigarro contra el marco de la puerta, ojos fijos en el suelo empedrado. Papá me presionaba tanto. Sé hombre, Javier. Casa, hijos, taller. Pero a veces, en la playa de Mourideira, veía a chicos como tú y Óscar, riendo sin cadenas, y pensaba. ¿Y si yo también? No era una confesión de homosexualidad, era algo más profundo, una grieta en la masculinidad tóxica que mi padre había forjado. Javier no era gay, pero el secreto de nuestra familia lo había marcado, lo había hecho cuestionar el precio de la normalidad. Esa noche, Óscar y yo hablamos hasta el amanecer. Él, con su fondo en literatura, citaba a Quevedo, el amor es un lazo invisible que ata a los hombres. Yo, más pragmático, respondía, en Galicia, ese lazo es de redes de pesca, te ahogas si no sabes nadar. Decidimos ayudar a Javier a salir del pozo. Empecé a llevarlo al astillero conmigo, enseñándole los rudimentos de la ingeniería que yo dominaba. Él, con su instinto para las máquinas, aprendía rápido. Podrías ser supervisor algún día, le dije, mientras soldábamos una placa en un barco de arrastre. Él rió, la primera risa genuina en meses, y tú, el maricón ingeniero, mi jefe. Papá se revolvería en la tumba. Pero el pasado no se revuelve solo, te arrastra. Un domingo, en la romería de la Virgen de la O en Cuntis, cerca de Pontevedra, nos topamos con el antiguo capataz de mi padre, un viejo lobo de mar llamado Pepe, que había sido testigo del escándalo del funeral. Nos vio a los cuatro, Javier, Marta, Lucía y yo, con Óscar discretamente a un lado, y su cara se torció en una mueca. Vaya, los hermanos reconciliados. ¿Y el novio? No lo traes al pueblo para que lo vean. La puya fue sutil, pero cortó como un anzuelo. Javier se tensó, Marta apartó la vista, y Lucía, ajena, tiraba de mi mano para ver los puestos de churros. Óscar, siempre el diplomático, sonrió, estamos bien, Pepe. La vida sigue. Pero yo no pude contenerme. Sí, sigue. Sin hipócritas como tú. Pepe escupió al suelo, murmurando algo sobre pecados que Dios no perdona, y se alejó entre la multitud que bailaba muiñeiras al son de la gaita. Javier me miró después, en el coche de vuelta, no valía la pena, Edu. Pero gracias por defendernos. No era defensa, era rabia acumulada, la misma que había explotado en el funeral. De vuelta en Vigo, la rutina se asentó como la marea alta. Lucía empezó el colegio, Javier encontró un curro temporal en un taller de reparaciones en Redondela, y Marta, aliviada, volvió a tejer mantas de lana como en los viejos tiempos. Óscar y yo planeamos una escapada a las Rías Baixas en verano, solo nosotros dos, para recordar quiénes éramos antes de las tragedias. «Necesitas aire, Edu», me dijo, mientras caminábamos por el paseo marítimo, el sol poniéndose en tonos naranjas sobre el Atlántico.
No todo es familia y deudas. Tenía razón. Pero el aire de Galicia lleva sal y recuerdos. Una tarde, mientras Javier y yo pescábamos pulpos en la ría, una tradición que mi padre nos había inculcado con dureza, él soltó la bomba. Marta está embarazada otra vez. Un niño, dice el eco. Lo dijo con una sonrisa, pero sus ojos pedían aprobación, como si aún fuera el chaval de 18 que yo había dejado atrás. Felicidades, hermano, respondí, abrazándolo con el olor a marisco pegado a la piel. Pero en mi interior, una punzada, más vida atada a la normalidad que él envidiaba en secreto. Esa noche, celebramos en una taberna de Overbés, con vino y mariscos hasta la medianoche. Óscar bailó con Lucía una giga improvisada, Javier contó anécdotas del taller que hicieron reír a Marta, y por un momento, fuimos una familia sin fisuras. Pero al volver a casa, solo con Óscar en la cama, el peso cayó. Javier está atrapado, ¿verdad?, susurré, su cabeza en mi pecho. Como yo lo estuve. Él levantó la vista, ojos serios, no. Tú lo salvaste. Y ahora, él te salva a ti. Los meses siguientes trajeron estabilidad frágil. Javier consiguió un puesto fijo en el astillero, gracias a mi recomendación, y se mudaron a un piso en Canido, con vistas al mar y un patio donde Lucía podía jugar. Las visitas a Pontevedra se volvieron rutinarias, domingos en la Alameda, paseos por el Burgo donde mi madre solía comprar castañas. La tumba de Rosa estaba cubierta de flores silvestres que Javier plantaba, y la de mi padre, un poco apartada, acumulaba polvo. Algún día hablaremos allí, dijo Javier una vez, pero ninguno se atrevió. Mi relación con Óscar, sin embargo, empezó a resentir las grietas. Él quería más, un compromiso, quizás, o al menos, salir del armario en público. Somos hombres de 30 y tantos, Edu. No fantasmas. Discutíamos en voz baja, para no despertar a los vecinos, sus palabras como olas chocando contra mi resistencia. Pontevedra nos marcó, Óscar. No es tan fácil. Él suspiraba, se vestía y salía a correr por la playa de Samil, dejando el aroma de su colonia flotando como un reproche. Una crisis estalló en Navidad, cuando la familia extendida organizó una cena en la casa de Pollo. Tíos, primos, todos allí, con el árbol cargado de luces y el olor a turrón casero. Óscar vino conmigo, por primera vez en público familiar. Al principio, todo fluido, risas, brindis por el nuevo bebé en camino. Pero cuando Raúl, ebrio de licor café, soltó, Edu, ¿y tú? Cuando nos das un sobrino, el aire se espesó. Óscar tensó la mandíbula, Javier carraspeó, y yo, harto, respondí, Óscar y yo tenemos lo nuestro. ¿Sin etiquetas? El silencio fue ensordecedor. Marta cambió de tema con maestría, sirviendo más vino, pero el daño estaba hecho. En el coche de vuelta, Óscar explotó, sin etiquetas. ¿En serio, Edu? Después de todo, sigues avergonzándote. Aparqué en un mirador sobre la ría, luces de barcos parpadeando abajo. No es vergüenza. Es supervivencia. Él bajó, caminando bajo la lluvia fina, y yo lo seguí, gritando en la oscuridad, te amo, joder. Pero esta familia me destrozó. Nos reconciliamos esa noche, empapados y furiosos, besándonos contra el coche como en los viejos tiempos. Pero la semilla de la duda estaba plantada. Javier, al enterarse, me llamó al día siguiente, lo vi en sus ojos, Edu. Duele, pero tienes razón. Somos gallegos, callamos para no rompernos. El año nuevo trajo nieve inusual a Pontevedra, cubriendo las calles de blanco como un sudario. Lucía nació en febrero, un niño gordo y llorón al que llamaron Manuel, en honor al abuelo. Javier me pidió que fuera el padrino, y en la iglesia de San Francisco, bajo los vitrales que filtraban luz multicolor, sostuve al bebé con manos temblorosas. «Prometes guiarlo en la fe», dijo el sacerdote. Yo juré en silencio, y en el amor verdadero. Pero la vida no es un bautizo, es una marea impredecible. En primavera, Óscar recibió una oferta de trabajo en Santiago, profesor de literatura en la universidad. Es una oportunidad, Edu. Pero no iré sin ti. La elección me partió en dos, quedarme en Vigo, cerca de Javier y la familia reconstruida, o seguir a Óscar hacia una vida más abierta, lejos de las sombras de Pontevedra. Elegí mal, o quizás bien.
Le pedí tiempo. No puedo dejarlos ahora. El pequeño Manuel. Javier me necesita. Óscar asintió, pero su beso de despedida en la estación fue amargo, como el café sin azúcar. Llámame cuando estés listo, faro en la niebla. Javier notó mi tristeza, pero la achacó al estrés del astillero. Eres el pilar ahora, Edu. Como yo lo fui para ti. Caminábamos por la playa de Silgar, olas lamiendo la arena, y por primera vez, me confesó su propio secreto: a veces sueño con ser libre como tú. Salir, besar a quien quiera, sin el peso del apellido. Lo abracé, hermano a hermano, el mar testigo. La libertad cuesta, Javier. Pero vale cada cicatriz. El verano llegó con calor sofocante, y Óscar se fue. Las llamadas se espaciaron, sus mensajes más cortos. Javier prosperaba, ascendido a jefe de equipo, comprando un coche nuevo. Celebramos su cumpleaños en una sidrería de Meaño, con música celta y risas hasta la madrugada. Gracias por sostenernos, Edu, brindó, con Marta a un lado y los niños dormidos en el regazo. Yo sonreí, pero el vacío crecía. Una noche de agosto, solo en el piso, el teléfono sonó. Era Óscar, voz rota: me equivoqué, Edu. Santiago es gris sin ti. Volé a la capital gallega en el primer AVE, y nos reencontramos en su apartamento, cuerpos chocando como barcos en tormenta. No más miedos, juramos, planeando un futuro juntos, quizás en Pontevedra, donde el mar nos había forjado. Pero el destino, caprichoso como el viento levante, tenía otros planes. El regreso de Óscar fue como una red que se cierra, reconfortante, pero asfixiante en su promesa de permanencia. Nos instalamos en un piso más grande en el centro de Vigo, con balcón al Atlántico y espacio para visitas familiares. Javier aprobó la mudanza con un abrazo torpe: bien por vosotros. Pero no os caséis sin mí, Bromeaba, pero en sus ojos había alivio, como si mi estabilidad validara la suya. La vida se estabilizó en un ritmo gallego: mañanas de café con leche en la Plaza de la Constitución, tardes en el astillero para mí, clases en la uni para Óscar, y fines de semana en Pontevedra con los niños. Lucía me llamaba tío Edu el fuerte, y el pequeño Manuel gateaba hacia mí balbuceando papá mar. Era idílico, o lo parecía. Bajo la superficie, la Vica CHAM seguía fermentando, como el vino en las bodegas de Rivadavia. El detonante fue sutil, como la niebla que se cuela por las rendijas. Javier empezó a llegar tarde del trabajo, con olor a cerveza y excusas vagas: una reparación de última hora. Marta, siempre la roca, lo encajaba con silencios, pero una noche me llamó llorando: Edu, no sé qué le pasa. Dice que se siente atrapado, como si la vida le pesara. Fui a su piso en Canido esa misma tarde, encontrándolo en el sofá, una botella de Lolea a medio terminar, la tele escupiendo un partido del Celta. ¿Qué coño te pasa, hermano?, le espeté, sentándome frente a él. Él evitó mi mirada, jugueteando con la etiqueta de la botella. Es todo, Edu. El taller, los niños, las facturas. ¿Y tú? Con Óscar, tan libres. Yo miro y pienso: ¿esto es todo? Sus palabras eran un eco de nuestra conversación en la playa, pero ahora cargadas de urgencia, como un barco hundiéndose. Hablamos hasta la medianoche, confesiones derramándose como lluvia en la ría. Me contó de las noches en que soñaba con huir, con un trabajo en el extranjero, con una vida sin el yugo del apellido López. Papá nos jodió a los dos, ¿sabes? A ti te echó, a mí me encadenó. Lloró, por primera vez desde el funeral, y yo lo abracé, recordando cómo mi padre nos había moldeado a golpes de machismo. ¿Puedes cambiarlo, Javier? No estás solo. Pero el cambio no viene solo. Empecé a llevarlo a terapia en Vigo, un psicólogo gallego discreto que atendía en un bajo cerca del mercado de Apedra. Al principio resistió: eso es para locos, Edu. Pero tras unas sesiones, volvió con ojos más claros: hablé de papá. De cómo me obligaba a ser hombre, desde niño. Marta se unió después, y juntos, reconstruyeron su matrimonio con conversaciones honestas, escapadas a las termas de Caldas de Reis. Óscar observaba todo con su ojo literario: es como una novela de Delibes, Edu. La familia como campo de batalla. Él me sostenía en las noches de duda, cuando el peso de ser el pilar me aplastaba.
Hacíamos el amor con ternura renovada, explorando cuerpos conocidos como mapas viejos, susurrando promesas en gallego, boe o meumar, edu. Pero incluso en la intimidad, sentía la presión, Pontevedra nos llamaba, con sus juicios y sus lazos. La vi KCH se densa en otoño, cuando un escándalo familiar estalló como una tormenta en la ría. El primo Raúl, siempre el bocazas, se emborrachó en una fiesta patronal en Combarro y soltó la lengua, los López, qué familia. Uno maricón expulsado, el otro fingiendo ser hétero mientras sueña con pollas. Alguien grabó el audio, y al día siguiente circulaba por WhatsApp del pueblo, llegando a Javier vía un compañero de trabajo. Él no me lo contó de inmediato. En cambio, explotó en casa, gritando a Marta, todo el mundo sabe. Soy una puta broma. Ella me llamó a las 3 de la mañana, voz temblorosa, ven, Edu. Está destrozando la casa. Llegué para encontrar platos rotos en el suelo, Lucía llorando en su cuarto, y Javier acurrucado en el balcón, fumando como un chimenea. Me han humillado, Edu. Por tu culpa. Sus palabras me golpearon como un latigazo. ¿Por mi culpa? ¿Por ser quien soy? Él levantó la vista, ojos rojos, no. Por ser el valiente que yo no fui. Ese audio. Dice verdades que duelen. Lo abracé allí, bajo las estrellas que punteaban el cielo de Canido, y lloramos juntos, hermanos en la tormenta. Llamé a Óscar, que llegó en taxi con café y calma, respira, Javier. Los chismes son como el mar, suben y bajan. Al día siguiente, enfrentamos el veneno. Javier escribió un mensaje grupal a la familia, basta de mentiras. Somos López, con todo lo que eso implica. Quien no lo acepte, que se joda. Bloqueó a Raúl, ignoró las llamadas de tíos hipócritas, y se centró en su vida. Pero el daño estaba hecho, en el trabajo, murmullos, en el pueblo, miradas. Él lo soportaba con estoicismo gallego, pero yo veía las ojeras, el temblor en sus manos al cambiar pañales. Mi propia paciencia se resquebrajaba. Óscar y yo discutíamos más, estás obsesionado con salvarlos, Edu. ¿Y nosotros? Él tenía razón, me había convertido en el salvador, el que pagaba terapias, el que mediaba en cenas familiares tensas. Una noche, después de una bronca donde le eché en cara su impaciencia, se fue al sofá. Desperté solo en la cama, el lado frío como el invierno en la sierra de Galiñeiro. La DNN llegó a su pico en diciembre, con la Navidad acechando como un lobo. Invitamos a toda la familia a Vigo, Javier, Marta, los niños, incluso a la tía Carmen, que había pedido perdón por carta. La cena fue un campo minado, risas forzadas, brindis por la unidad, pero bajo la mesa, pies nerviosos. Cuando Lucía preguntó inocente, ¿por qué el tío Edu besa a Óscar como papá besa a mamá? El silencio cayó como nieve pesada. Marta sonrió, Javier carraspeó, pero Raúl, invitado por lástima, soltó, porque algunos son diferentes, nena. Pero Dios los quiere igual. La puya era sutil, pero venenosa. Óscar se levantó, plato en mano, diferentes, sí. Pero honestos. A diferencia de otros. La discusión estalló, voces altas, acusaciones volando como confeti roto. Javier defendió a Óscar, por primera vez públicamente, cállate, Raúl. Edu es mi hermano, y Óscar familia. Punto. La cena terminó en caos, con la tía Carmen recogiendo abrigos y murmurando avemarías. Javier se disculpó después, en mi cocina, lo siento, Edu. Pero tenías razón. Hay que poner límites. Lo abracé, aliviado, pero el agotamiento me calaba. Esa noche, Óscar y yo nos amamos con furia, cuerpos chocando como para sellar heridas, sus susurros en mi oreja, no los dejes ganar. Somos más fuertes. Pero la fuerza tiene límites. En enero, Javier sufrió un colapso en el trabajo, estrés acumulado, dijeron los médicos. Lo ingresaron en el hospital de Pontevedra, con goteros y calmantes. Fui a verlo, Óscar al volante, el camino nevado como mi mente. En la habitación estéril, Javier me miró débil, no quiero ser como papá, Edu. Muriendo con secretos. Prometí, no lo serás. Te sacaré de esto. Las semanas siguientes fueron un torbellino, visitas diarias, comidas hospitalarias, noches en vela planeando su recuperación.
Marta manejaba la casa, yo el trabajo, Óscar el apoyo emocional. Pero el precio era alto, mi rendimiento en el astillero cayó, Óscar canceló clases para estar presente. Estamos dándolo todo, Edu, me dijo una noche, exhausto. ¿Pero cuándo paramos? La respuesta llegó en febrero, con la primavera asomando tímida. Javier salió del hospital, más delgado pero resuelto, voy a cambiar de curro. Algo en turismo, quizás. Menos presión. Celebramos con una queimada en la playa, el fuego azul lamiendo el ron, exorcizando demonios. Por la familia elegida, brindamos. Pero yo sabía que la calma era ilusoria. La Vica CH no explota, se filtra, gota a gota, hasta que el vaso rebosa. El vaso rebasó en una tarde de marzo, cuando el sol de Galicia empezaba a calentar las piedras de Pontevedra como un perdón tardío. Javier había encontrado un trabajo en una agencia de tours por las Rías Baixas, guiando grupos de turistas ingleses y alemanes por los hórreos de Combarro y las playas de Lanzada. Es liberador, Edu, me dijo por teléfono, voz ligera por primera vez en meses. Grito datos sobre el marisco y finjo que soy un experto en vida. Reí, aliviado, pero el alivio duró lo que un chapuzón en la ría, frío y efímero. Óscar y yo habíamos pactado un respiro, fines de semana solo para nosotros, sin familia. Planeamos un viaje a las Islas Cíes, acampando bajo las estrellas, comiendo sardinas asadas y haciendo el amor en la arena blanca. Recuerda quién eres, Edu, me dijo mientras empacábamos la mochila, su mano en mi cintura. No solo el hermano Salvador. Asentí, pero el teléfono vibró en mi bolsillo, Marta, histérica. Javier ha desaparecido. Salió con el barco de los turistas y no volvió. Dicen que hubo una tormenta. El mundo se detuvo. Corrimos al puerto de Pontevedra, Óscar conduciendo como un poseído por las curvas de la POP 551, lluvia azotando el parabrisas. El astillero bullía de actividad, pescadores con impermeables amarillos, radios crepitando informes. Un golpe de mar lo arrastró, explicó el patrón, un viejo conocido de mi padre con cara de granito erosionado. El bote volcó cerca de Ons. Lo buscan, pero la niebla. Me senté en un banco del muelle, el olor a algas y gasol llenándome la nariz, Óscar a mi lado, mano en mi hombro. Lo encontrarán, murmuró, pero su voz temblaba. Horas pasaron, helicópteros zumbando sobre la ría, barcos con focos cortando la oscuridad. Javier, mi hermano pequeño, el que había sostenido en el funeral, ahora flotaba en algún lugar entre las olas, como un secreto ahogado. Lo encontraron al amanecer, aferrado a un resto de bote en una cala de la isla. Hipotermia, fracturas, pero vivo. Lo llevaron al hospital de Vigo en ambulancia, y yo llegué primero, empapado y temblando. Idiota, le dije cuando abrió los ojos, voz quebrada. Él sonrió débil, pensé en ti, Edu. En cómo me salvaste del funeral. No podía irme sin decir gracias. Lloré entonces, en esa habitación blanca, con tubos y monitores pitando, mientras Óscar esperaba fuera, dándonos espacio. El accidente fue el turning point. Javier, postrado en la cama durante semanas, confrontó sus demonios a la fuerza. Me lancé al mar porque huía, Edu. De la presión, de ser el buen hijo. Hablamos horas, de papá, de mi expulsión, de cómo el machismo nos había marcado como hierro al rojo. Quiero ser padre de verdad, no un eco de Manuel, confesó. Marta, a su lado, asintió, lo haremos juntos. Pero para mí, el choque fue más profundo. Ver a Javier al borde del abismo me llevó al mío. Noches en vela, pesadillas donde el mar se tragaba a toda la familia, y yo flotaba solo, gritando maricón al vacío. Óscar me sostenía, pero su paciencia se agotaba, estás roto, Edu. Déjame ayudarte. Fui a terapia por primera vez, en el mismo consultorio que Javier, confesando el trauma del funeral, me echaron por ser yo. Y aún pago el precio. La recuperación de Javier fue lenta, fisioterapia en la playa de Rodas, caminatas cortas con los niños, terapia de pareja con Marta. Yo lo visitaba diario, llevando libros de poesía que Óscar recomendaba, cocinándola con grelos como mi madre. La familia se unió, incluso Raúl envió flores, con una nota torpe, siento lo del audio. Cuídate, primo. Javier las tiró a la basura, pero guardó la nota.
Progreso, dijo. Sin embargo, el secreto familiar resurgió como un cadáver en la marea baja. Durante una visita, Javier encontró en el desván de la casa de Pontevedra una caja de mi padre, cartas amarillentas, fotos borrosas. Entre ellas, una de Manuel joven, abrazando a un soldado en la mili, miradas que no dejaban dudas. Era gay, Edu, murmuró Javier, pasándome la foto. O vi, al menos. Y nos mintió a todos. El descubrimiento me destrozó. Lloré en el desván polvoriento, rodeado de redes viejas y herramientas oxidadas, Óscar a mi lado en silencio. Explica todo, susurré. Su odio, su dureza. Se odiaba a sí mismo. Javier, aún en silla de ruedas, me tomó la mano, y nos pasó el veneno. Pero nosotros lo quemamos. La noticia se filtró a la familia, como todo en Pontevedra. Mi madre, desde su tumba, parecía susurrar verdades. La tía Carmen confesó, lo sabía. Por eso era tan duro con vosotros. El clan se dividió, algunos en shock, otros en negación. Raúl, irónicamente, fue el más vocal, tu padre era un hombre, Edu. Errores de juventud. Pero Javier cortó, errores que nos jodieron la vida. Acéptalo o vete. Yo toqué fondo esa primavera. Una noche, solo en el piso Óscar en una conferencia en Santiago, el peso me aplastó. Bebí medio litro de albariño, mirando fotos del funeral en mi teléfono, y llamé a Javier, lo siento, hermano. Por haberlo dicho. Por haber roto todo. Él, voz firme desde su cama de recuperación, no lo sientas. Me liberaste. A todos. Al día siguiente, Óscar me encontró en el suelo del baño, resaca y lágrimas. Basta, Edu, dijo, arrodillándose. El pasado te ahoga. Déjalo ir. Fuimos a la playa de Samil, él y yo, y quemamos las fotos en una fogata improvisada, el humo subiendo como oraciones al cielo nublado. Adiós, Manuel, susurré. Y adiós a tu sombra. Javier salió del hospital en abril, caminando con muleta pero con paso decidido. Celebramos con una comida en la taberna de Ogrova, pulpo y vino, niños correteando. Gracias por sostenerme, me dijo, brindando. Años después del funeral, como en el título de tu vida. Reí, pero el eco dolía. El vacío post-revelación fue textil, días de silencio, donde las verdades flotaban sin ancla. Óscar y yo nos acercamos más, planeando una boda civil discreta en el registro de Vigo. Sin dramas, bromeó él. Pero el drama acechaba. En mayo, Marta descubrió mensajes en el teléfono de Javier, flirteos con un compañero de Tours, un chico de 20 y tantos llamado Diego, con fotos que no dejaban dudas. No es lo que piensas, juró él cuando lo confronté en su piso, niños en la guardería. Solo charlas. Curiosidad. Pero sus ojos decían más, la envidia de años, la grieta abierta por mi libertad. Marta me llamó, destrozada, ayúdame, Edu. ¿Qué hago? La abracé en su cocina, oliendo a café quemado, y aconsejé honestidad. La crisis familiar estalló, terapia de emergencia, confesiones a medianoche. Javier admitió, quiero explorar. No dejar a Marta, pero... entender. Ella, fuerte, propuso un acuerdo abierto, temporal. Por los niños. Yo medié, desgarrado, Salvador otra vez, pero sangrando. Óscar me advirtió, no puedes arreglarlos a todos, Edu. Tenía razón. El turning point me había llevado al límite, y el mar, testigo eterno, parecía reírse. El verano de 2026 llegó con un calor que derretía el asfalto de Pontevedra, como si el sol quisiera evaporar los secretos acumulados. Javier y Marta navegaron su crisis con una franqueza que admiraba, terapia semanal, noches de honestidad radical donde Diego era un tema, no un tabú. No es amor, Edu, me explicó Javier en una cerveza en el puerto. Es curiosidad. Como si probara el mar después de años en puerto. Asentí, pero dolía ver su exploración, tan parecida a mi juventud robada. Óscar y yo avanzamos, la boda civil en julio, en el ayuntamiento de Vigo, con Javier de testigo y Lucía esparciendo pétalos de margarita. Os quiero, cabrones, dijo Javier, abrazándonos, muleta olvidada.
Óscar y yo intercambiamos anillos simples de plata gallega, grabados con faro y niebla. La luna de miel fue en las CIES, 3 días de sal y sexo, donde por fin solté el ancla. «¿Eres mi hogar?», le dije, cuerpos entrelazados en la tienda, olas susurrando aprobación. Pero el clímax se gestó en agosto, durante la fiesta mayor de Pontevedra, la semana grande con sus fuegos artificiales y murgas que llenan las plazas de risas y vino. Toda la familia estaba allí, tíos reconciliados, primos borrachos, los niños correteando entre puestos de chucherías. Javier, radiante tras su exploración, había salido con Diego una vez, confesado todo a Marta, bailaba una muñeira con ella, como si el peso se hubiera disuelto en el aire salino. Yo y Óscar nos escabullimos a la Alameda, sentados en un banco bajo los plátanos, sus cabezas apoyadas. «Esto es lo que soñábamos», murmuró él, besándome la sien. Pero entonces llegó Raúl, tambaleante, con una botella en la mano. «Los tortolitos. Felices con vuestros pecados». La puya era vieja, pero esta vez, cargada de alcohol y resentimiento por su propia vida estancada, divorciado, solo, amargado. Óscar se levantó, calmado. «Vete, Raúl. No esta noche». Pero yo, harto de años de silencios y medias verdades, exploté. «No, déjalo. Di lo que piensas, primo. Di que soy una vergüenza, que arruiné el funeral, que mi padre era un maricón reprimido y tú un hipócrita que lo encubrió». La plaza se cayó alrededor, cabezas girando. Javier llegó corriendo, Marta detrás con los niños. «Basta, Edu», gritó él, pero yo continué, voz ronca como el viento en la ría. «Nos echaron por mi verdad. Y ahora, miradnos, Javier casi muere por fingir, tú bebés para olvidar tu propia mierda, y yo. Yo sostuve a esta familia cuando se desmoronaba». Las palabras salían como veneno purgado, cada sílaba un corte en las cadenas invisibles. Raúl balbuceó algo incoherente, pero el daño estaba hecho, la multitud murmuraba, flashes de móviles capturando el drama. Javier me arrastró a un callejón lateral, Óscar cubriendo la retaguardia. «Estás loco, Edu». «Pero». «Joder, tenías razón». Lágrimas en sus ojos, no de rabia, sino de liberación. Marta, práctica, nos llevó a casa en taxi, los niños dormidos en sus brazos. Esa noche, en el piso de Canido, la familia se reunió alrededor de la mesa, confesiones crudas, como un potaje hirviendo. «Perdóname, hermano», dijo Javier, voz quebrada. «Por culparte, por esconderme». Yo negué con la cabeza, «Perdóname tú, por no ser el modelo que necesitabas». Óscar me dio, «Basta de culpas. Somos supervivientes». Raúl llamó al día siguiente, sobrio y roto, «Lo siento. Vi a tu padre así, reprimido, y temí lo mismo». Colgué sin perdonar, pero el nudo se aflojó. El clímax no fue ruidoso, fue un quiebre silencioso, en las horas después, cuando la adrenalina se fue y quedó el vacío. Me senté en la playa de Mourideira al amanecer, solo, mirando el mar que casi se lleva a Javier. «Te odio y te quiero, papá», susurré a las olas. Óscar me encontró allí, envuelto en una manta, «Vámonos a casa». Caminamos de la mano, público por primera vez en Pontevedra, y nadie miró 2 veces. Javier y Marta decidieron terapia permanente, y él cortó con Diego, era un espejismo. «Mi vida es aquí». La familia se realineó, cenas sin pullas, visitas sin máscaras. Yo, por fin, dije lo no dicho, en una carta a la tumba de mi madre, leí en voz alta, «Te perdono». ¿Por el miedo? Javier lloró, sosteniéndome. Pero el precio del clímax fue alto. Raúl se hundió en la bebida, perdiendo su trabajo, un eco de lo que pudo ser Javier. «Trágico, pero justo», dijo Óscar. Yo asentí, textil, el perdón no borra cicatrices. El otoño trajo lluvias persistentes a Galicia, lavando las plazas de Pontevedra como lágrimas colectivas. La familia, magullada pero entera, se recompuso en rutinas nuevas, domingos de cocido en mi piso de Vigo, con Javier contando anécdotas de Tours, un alemán confundió el hórreo con un sauna, Marta tejiendo mientras los niños jugaban, Óscar recitando versos de Curros Enríquez. Raúl, en su caída, encontró redención en Alcohólicos Anónimos, visitándonos una vez al mes con ojos claros, «Vosotros me salvasteis, sin saberlo».
No era verdad, nos salvamos mutuamente, en un ciclo de pago y cobro emocional. Javier floreció, ascendido en la agencia, planeando un viaje familiar a las cataratas del Iguazú, para ver agua de verdad, no esta ría llorona. Su matrimonio con Marta se fortaleció, honesto en sus grietas, hablamos de todo ahora, confesó. Incluso de si algún día. No terminó la frase, pero sonreí, la curiosidad no mata, la reprime. Óscar y yo, casados en papel pero libres en espíritu, compramos una casa en las afueras de Vigo, con jardín para plantar vides de albariño. Nuestro viñedo, bromeó él, clavando postes bajo el sol. Hacíamos el amor en el porche al atardecer, el mar lejano como un viejo amigo. Has sanado, Edu, me dijo una noche, trazando mis cicatrices invisibles. O al menos, cicatrizado. Pero la sanación no es lineal, es marea, sube y baja. En diciembre, al 5º aniversario del funeral de mi padre, volvimos a Pontevedra como peregrinos. La iglesia de San Salvador estaba adornada para Navidad, incienso flotando como recuerdos. Nos sentamos en el banco familiar, Javier con los niños, Óscar a mi lado, mano entrelazada sin vergüenza. Encendimos velas por Manuel y Rosa, por las verdades tardías, susurré. Javier, ahora el pilar, habló primero en la tumba, gracias por el taller, papá. Y perdón por no verte. Yo añadí, te sostuve años después, pero tú me enseñaste a flotar. El viento llevó las palabras ría abajo, y por primera vez, sentí paz. La vida siguió, Lucía empezó ballet en la escuela municipal, Manuel gateaba persiguiendo al gato ría. Javier y yo abrimos un pequeño negocio juntos, tours náuticos con toque literario, guiados por Óscar, fusionando nuestras pasiones. Pontevedra, la ciudad de granito, se convirtió en hogar, no en cárcel, caminatas por el Burgo, cafés en la plaza da Ferrería, besos robados sin miedo. El precio fue sutil, noches de insomnio donde el eco del maricón susurraba, pero Óscar lo ahuyentaba con su cuerpo cálido. Javier, en sus momentos bajos, llamaba, recuérdame por qué luchamos. Por esto, respondía, enviando fotos de los niños. Un año después del clímax, Raúl murió de cirrosis, solo en su piso de pollo. Fuimos al funeral irónico, un López sosteniendo a otro. Descansa, primo, dije ante el ataúd. Javier asintió, pagó su deuda. Hoy, en esta Pontevedra de sal y piedra, miro el mar desde mi viñedo y me pregunto, ¿fue perdón o supervivencia? Óscar responde, siempre sabio, ambos. Como el amor. Y en el horizonte, barcos entran y salen, llevando secretos al Atlántico. ¿Y tú, lector? ¿Sostendrías a los que te echaron, años después? El mar no responde. Solo olas, eternas.